Yazi into endiyithandayo ngaye and how he responded, waze ne-content ene-information that I needed. Yabekwa slow ke lo mntu, slow gqithi lo mntu, funeke ube patient. Slow le nto, but wazi into yoba lena ndizawuyiva lena ndizawuyiva. Asoze ndiyive enye eza nomnye umntu, ndizawuva le. That's how detailed he is. Xa sowumfuna uzifunela ngokwakho. Ungabi ngumntu ekuthiwa ke hayi ke kuthiwa ulapha ke, xa ungengomntu onjalo wena othi ndizifunela ngokwam. Wazi i-accent aza kukhwaza ngayo, wazi ne-content ekufanele ayilayine up for wena. Yazi uba ke lena ke ndiyayazi uba akavanga apha ke, hayi ke kusho ukuthi ke, hayi ke kusho ukuthi sorry ke.